Ór górot zaidde. Ói, ór górot zar, mogor gas uggwá lagá zar. Yó bái, hoçé zar? Ór górot zaidde. Ói, ór górot zar, mogor gas uggwá lagá zar. Ar beçi. Ór górot no zar. Kessú loi zaito hoiyé. Yalla, yalla. E, tor bafe ki ham gore? Tor bafe ki ham gore? Ar bafe cóorot ham gore. E, tóile tor bafe ki ham gore? Ar bafe asé, ar beijjoti gore de. Bala. Bái, zindigir maze muhabbot goijjó na? Ó bái, goijjí. Mogor yián sáda beci dhoóñr óiye. Ó bái, ki bái ó? Añáttu maiyafua ibáre biya gorí féla foittó. Aniket bái, Aniket bái, tuñí ze biya goijjó de bout din ór, bout ekka gúrte óito mone hoó na? Ó bái, beci mone hoó. Hoçé mone hoó? Fangkar maze. Ó bái. Hello, assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullah. Keén asós? Añí aró kol goittó saidde, mobail zobol niyalaiyóre duro niyalaidde duro kol aiccé diya. Bála así bái, añár tuáñre beci dorhari lage de bái. Ó Allah, kiyólla hoó na? Ó bái, 500 tiya di faribá na re? Hello? Hello? Hello, buijjó na ri bái? Hello? Hello? Zalo to bazilam. Bái, bála tala asó né? Así bái, alhamdulillah. Bismillah. Yián hoçé hoó de? Bái, tui to hoi faros, ducmon asé diyan. Tui zilla bála manúic, tui to honikka loi hoijja bade sukun ódiki. Bái, añí hoijja no buzá zai. Hoçé? Are mariyóre zagói de. Ó bái, ruza dekí de. E, tor mucót sal buzá, songre liha buzá. Ruza. Ekilo jaima wasa sal buzá. Buzá, oi, tui táke de na. Ó bái, ruza dekí de. Ite añáttu no táke lage. Añí ruza táki ni Allah, añáttu fet illa tait. Ite no táki ni Allah illa háli. Te ite illa, noóle fet ká háli óito. Tor illa ulda hotá hoilé tor hona hoibo. Ulda hoilé añára beinna hotá fet bára no hoibo. Beinna hotá, añára beinna hotá no bátai de. Uçá maincór letrin zai bar zai fet háli ói zagói. Endilla mone gorí bidire. Ite ruza no táke lage. Tar naki sal mojid.